Le vawituk Pathien hun ṭha tak el a mi hang pek a, Christmas program sunzawmna ni le ei Lalpa Isu a thonawkna ni champha kohranhai ei Lalpa Isu hmingin chibai ka hang buk ve cheu a nih. Le hi lawmum ka hang ti em em a, hi lai hmuna Pathien thutaka rawngbawl dinga ditsakna ropui tak in mi hang hlan hi phu naw khawm kan inti a, amiruokchu ditsakna a ni leiin vawituk hin ka lawm em em a nih ti chu thuhmain ka zuk hril a. Ei program a lo en a, zani ei hotu ditum tak Reverend Zathangsing Zatein zing le zan hun a hmang ta bawk a. Hi Bethel kohran hi muk lalin, inden lalin ei um niin ka hriet a. Chu nei bikin hi hlasak an hoi em emin ka hriet a. Keini kan bikin saw a lien ruol a, sound box duthu la sam zo naw bawk. A lai thlara ṭhalai an inṭhung a, ṭhalaiin hla an hang sak naw lem chun nupui rawl le papui rawl, tuta ei nupui nuna tieng khan rawl hrat zo ta bawk lo. Rawl inhmu a harsa em em a. Amiruokchu ṭhalai a lai an inkhawm ṭha. Ṭhalaiin hla an sak ve ruok chun an fawk khawm hun tawka hla chu iemani kawng zawng chun sak an hoi ve tho a. Ṭhalaiin hla an sak bek naw pha chu hla sak a harsa em em a, lengkhawm hawl ma ma ti dingin a um a. Eini chu ei bikin sung khawm rawl an chawi tawkin ka hriet a, inhoi ka ti hle a nih ti chu thuhma angin ka zuk hril a nih. Vawitukin Pathien thu ngaithla inla nuom um ka hang ti chu Isu Krista a pieng champha ei lawm hi remna lal a nih ti hi, remna lal ti hi ka lungrila a lien em em a. Kei khawm assembly ei zo tarik ni 6 zana inthokin program nei ṭanin tarik ni 23 zan chen kha Pathienni hai khawm chawl lovin program ka nei zawm zar zar a. Christmas beiruol kan kohrana kan nei a. Nasa takin ka lungrila a mi tawk niin ka hriet a. Isu Krista ei ta dinga a hung piengna san, Christmas-in a hung sawm ti hin ka lungril a hluo lien em em a nih. Vawisun hin a mal mala Zawlnei Isai bung 9-na mi hi sui ding ni inla chu hunin mi dei naw nih. Chuleiin chun hi laia pakhat remna lal ti tak hi vawisunin hang sui bing inla ei nuom a nih. Zawlnei Isai lekhabu bung 9-na chang 6-na tiem ei ta, Chanchin Ṭha Luka bung 2 ei tiem bawk ding a nih. Tiem ta ngei ei tih. Ei ta dingin naupang a hung pieng a, naupa pekin ei um ta a. Rorelna chu a liengkoa chuong a ta. A hminga chun Remruottu mak, Pathien hrat, chatuon Pa, remna lal an ti ding a ni si a. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 14-a. A chunghnung taka Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga a ditsak mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se an ti a. Pathienin a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsietu, i ṭhatna le i ngilneina kan chunga nangin i suklang a. Kan khawvel nikum lai vela inthok khan hripuiin kan chengna Manipur ngei khawm mi tawk buoiin i biekbukhai khawm inkhawm hlei thei lovin, Nikum hai lem khan chu Christmas hun khawm hmang ṭha hlei thei lovin kohranhai kan um a nih ti kan hriet a. Tukum khawm nasa tak elin hripuiin a mi chenchil a. Iemaw kan hmabak a ni ding ti kan ngaituo zing laiin, thawveng tak le zalen taka Lal pieng hun champha hmang thei dinga kohranhai mi ṭhuoi leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Kohranhai kuoma Krista pek kan nina san le van thilpek kan dawng ropuizie thu le hlain a vel a velin kan ngaithlakin kan sakin kan hriet ta. Lawmum kan tih. Vawitukin Lalpa, Krista hi kan ta dinga inremna a nih ti hi mi la hril nawn nawk pek dingin kan ngen che a nih. Ngaitu le hriltu khawmin remna Lal Krista hi kan ta dingin a hlutna le a poimawna mi hril nawn la. Kan sungril tieng thlarau nun siem tharna chang ngei khawpin kan kuoma nangin thu mi hril pek dingin kan ngen che a nih. Hrilna le ngaithlakna kawnga thlarau hmun khata mi pawl dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Isai bung 9-na khan zawlnei Isaiin Isu Krista Pathien lungrila pek ta, a tak chun la hung tlung chi naw sienla khawm, tlung ta sangin zawlnei Isaiin a hril a nih ti ei hmu a. Zawlnei Isai chun hin a ti a, naupang a hung pieng a, naupa pekin ei um ta. A thu chun pek zo vawng an ta. Isu Krista pieng hma kum 700 vel veng vawng a lo um laiin a lo hril lawk a, pek ta in a hril a nih. Isu Krista chu a takin pek la hung ni, a takin la hung pieng naw sienla khawm, Reverend Thangngur hla phuoktu ta ei sakin, ei Lal Krista le Pain thuruola ringumin mi suol sandam ding an rel a ti a. Ei sandamna ei hang sui tak tak chu a lo inthuk a nih. Edena kar thara hin, kum thar lawm hmang zo char ei ta, Mission Week ei hmang ding a na. A vel a vel khawm ei ngaithlak ta. Khawvela missionary sinthaw hmasa tak chu Pa Pathien a nih. Genesis bung 3-na ei en a, chang 15-na, nang le nuhmei la indotir ka tih a ti tak hi Krista khawvel sandamtu dingin, khawvel sandamtu dinga pek ding thu hi a puong lawk der an ta. Thupuongsuok bung 5-na ei en chun, Thupuongsuok bung 5-na le bung 3-na hi eini Tuiṭhaphaiin ei hriet thiem dan dingin bawng ei ṭingmit angin, Genesis bung 3-na le Thupuongsuok bung 5-na inṭingmit an nih, inzawm tlat an nih. Edena mihriem an bawsiet khan, vana khin an um ṭawk ṭawkna ropui an rel a nih. Ropui an rel a, sandamtu ding an zawng a, an hmu naw a, vana vantirko lai khawm chun an um naw a, hnuoia khawm an um naw a, hnuoi hnuoia khawm an um naw a. Khawvel sandamtu ding hi an um naw nih. Chutaka chun Isu Krista, Juda hnama mi, sakeibaknei tia Thupuongsuok'n a hril khan, ama chun inchikna chu sut dingin a hne ta a ti tak kha. Eden bawsietna leia Pathien ṭawngsie mihriem chunga um chu hne ding le Pathien hremna chu ama chunga la dingin thu a sukthluk a, vana thu an sukthluk a, resolution thurel an pass hnungin Edena khan Pa Pathien kha a hung chau a nih. Chu chun van thurel chu Genesis-a khan bung thumna khan Pathienin a hung khekpui a nih ti ei hmu a nih. Chu chu lei chun zawlnei Isai hin Krista chu pek ta, a takin la hung pieng naw sienla khawm pek ta a nih tiin a hril a. Rorelna chu a liengkoa chuong a ta, ama chun ro a rel ding a nih. Hnuoi le vana hin ro a rel ding a nih. Rorelna le thuneina po po chu a kuoma pek a nih. Korinth ziek khawm ei en a, Setan chen hi a kepha hnuoia a siem hma khatin rorelna chu Kristan a kengkaw ding a nih ti ei hmu a nih. Rorelna chu a liengko chunga chun chuong a ta, a hminga chun Remruottu mak, a remruot dan makzie po po chu vawisun hin sui seng naw mei nih. Pathien hrat a ni bawk a. Ama chu mi hrat, thil um lova inthoka thil siem theitu, thlirkarhai khawm an um dan dana sawn thei, leihnuoi ama tana a kut phalai zawla um a nih, Pathien hrat a nih. Ama chu naute ni sienla khawm, uma kha ka nih ti a hming a ni bawk a. Abraham khawmin chibai a buk kha ni bawk a. Naute a pienga chu chatuon pa ni khawm an ti thei bawk a nih. Uma kha ka nih tiin ama khawmin a hril a nih. Chuleiin chun chatuon pa a nih. Chu el chau chun remna lal an ti ding a ni si a. Ropui ka ti em em, remna lal an ti ding a ni si a ti hi vawisuna ei zuk ditna lai tak chu a nih. A chang pumin ei zuk tiem si leiin a danghai chu ei zuk hrut put a nih. Vawisun hin a hmasa takin inremna hi iem a na? Inremna hlutzie chu vawisun hin a hre naw ei um ka ring nawh. Mihriem a tunga lawn phawt phawt, mi var pangngaihai po po hang indawn inla khawvelin iem a mamaw? Vawisun hin Bethel ṭhalai lem chu lekha thiem tak tak in ni tawl a nih. An le vawisun hin kan dawn cheu a nih. Khawvel le mimalin iem a mamaw tak niin i hriet a? Ei khawvelin iem a poimaw tak ni awmin i hriet a? Annawleh a poimaw laia khawvelin a thlarau tieng la ṭhang lovin, khawvelin a poimaw laia, a buoipui laia langsar pawl tak nia i hriet chu iem ning a ta? Vawisun hin a dawnna chu a dang dang um sienla khawm, khawvelin ei mamaw tak laia mi chu inremna le muongna hi ei mamaw em em a nih. Prince of Peace, remna lal chau a ni naw, inremna le muongna lal a nih. Khawvelin ei poimaw em em chu inremna, muongna a nih. Vawisun khawmin hang en unla, sipai hi iengtin am ei ti a? India ram khawmin muongna a mamaw a, inremna le muongna India ram khawmin a poimaw em em leiin ram venghimtu ding, muongna min tluntirtu dingin sipai thahatna hmangin India sipaihai chun border-a ramri an veng a nih. Chu nei tulai khawvela khawmin hang en unla, iem a ti le volunteer ei um a, iem a ti le defence dam ei um a, khaw sunga inremna le muongna sukse thei awm, nu le nau sukṭi thei awm thilhai laka inthoka ei muonga ei himna dingin volunteer dam ei insiem hlak a nih. An le chu chau chun le America meu khawmin iem a na a mamaw? En unla, vote an campaign dinga an khekpui hlak chu hi a nih. America chu thlamuongin siem ka tih. America chu thlamuongna le inremna in tung ding naw ka tih. Rorelna chu ka liengkoa in mi hang pe unla, kei chu mi hang vote unla, America chu pakhatna hang siem ka ta. Donald Trump khawm khan a ti ka tih, America first ti ka ta. Chu zoa chun muongna, an sir le vela ram danghai, Middle East-a ram danghai khawm ni sienla, Arab ramhai le khawm inremna thlun tling siem dingin thu an intiem hlak a nih. Khawvelin inremna lemna hi a mamaw em em a nih. Ni khat lai lem khan chu Israel ram news dam ka hang tiem a, ka lungril a tawk em em a nih. Aw Zion chun inremna mu a mamaw a nih. Zion chunga chun shalom, inremna le muongna um raw se. Zion-in indo a nuom bik a ni nawh. Tukhawmin Israel-in indo a nuom nawh. Israel chun indo a nuom nawh. Inremna le muongna dit a nih. Amiruokchu an mi that a, an mi kap a, kan kap vel a nih an ti chu. Inremna an dit a nih. Vawisun khawmin sakhuona rama khun Israel khun iem a nghak hla tak a. An sakhuona lekhabu dam an hang en chun hieng an ti. Zawlnei lekhabu dam an hang en a. Zion chu tung ding nawk a ta. Zion-a chun inremna um a ta. Inremna le muongna chu um a tih. Zion-a chun lal ropui tak tung ding nawk a ta. Ama kuoma chun lalhmawl chu pek ning a ta. A thlatu David lalṭhungpha chu hlung a ta. Genesis bung 49-na tiengin, ama inthawk chun lalhmawl chu tukhawmin la sawn ta naw ni hai. Israel chu ka tung ding nawk ding a na. Ama chu hnam ropui a siem nawk a ta. Israel ram chu, Zion chu, inremna le muongna insip tang a ta. Inremna khawpui ti tang an tih. Ti chu vawisunin an nghak hla em em a. An sakhuona chun hieng an ti a. Aw kum 2000 tam, kum 2000 le ti vel veng vawng lo liem ta sien la khawm, Judahaiin kan beiseina an hning nawh. Lalpa thutiem chu hung tlung a tih. Zion-a chun inremna, muongna chu lo um ding a nih. Chu chu kan nghak hla a nih. Chu chu kan thlir a nih. Aw Zion, i chunga chun shalom, inremna le muongna chu um raw se, ti an sakhuona ṭhuoituhai khawmin an khekpui a nih. Vawisunin an khekpui a nih. Khawvelin inremna hi a va mamaw lawm lawm de aw. Khawvel chauin a mamaw nawh. Insung khawmin ei mamaw bek bek chu inremna le muongna a nih. Ei mimal nun khawmin ei mamaw chu inremna le muongna a nih. Ti tak taka chu i du du fala building in ṭha le motor ṭha chuong la khawm, i chengpui i sung le kuohai le in lungril an inhmu naw ni chun i hnang tut an ngat naw chun hlim bek bek naw ti ni. Mi hnang tuthai kuo hi an hlim zing el a nih. Nunghakhai ieng angin nal la khawm, tulai lem chu nunghak ṭhenkhat hi ka ngaituo chu an mit hmul khawm a rik tham ning a ti ka ti chu. Inthaw ka ti naw, inthaw khawmin a poi ka ti naw, nal in nuom a nih. Tu am a nal nuom naw ding ṭhalai lem chu. Ek nei naw khawm, ek khawm nei naw inla i nuom el ding lai a. Ka zuk tina san chu, ieng angin nal la khawm, i lungrila muongna, inremna nun i nei naw ni chun i nun hlim ngai naw nih. Vawisuna hla pawl sakahai khawm kha, vawituk khan i ngaizawng pa le in insel hrep ni sien, i ngaizawng nu le in insel hrep ni sien la chu, hla i sak khawm kha i thaw mei mei, i lungril chun, iengtin am aw ka ti ding, iengtin am aw ka ti ding, i ti char char, i hlim chuong nawh. Annaw pahai, nupa khawm kuo hi ei hang insel tak tak chu, inring mang si lo. Kan nupui nu khawm a lung a sen pha chu rawl a dam deu deu ti ang deu hi ni. Insel siet chun naw. Nupa khawm ei thu angin hmu rak naw pha chu ei hlim thei ngai nawh. Reverend Ngamlal Chawlin a ti kha te, a hrila ka la hre zing, nupa pakhat khawm in insel a ti. An insel nasa hle ning a ti. Mi ṭawng hril sawng tho a na. Ka ṭawng hmang a lo mawi rak naw khawmin mi hre thiem ro. An hang insel a, mi bi ta ṭhak naw rawh, a ti a pasalin. A nuhmei khawm chun, mi bi bik ta naw rawh, a ti a. An zuk zal ding khan a zinga pasal kha i phaia fe ding a nih. A zing tho hriet naw kha a theinghil ta. Ṭawng ta lo dinga an inti ve ve ni leiin lekha an ziek el an ta. Zinga Imphal-a ka fe ding a na, zing dar 5-in mi kei tho rawh, hriet am zawngi, a ti. Na ṭek ṭek ta nge. A nuhmei khawm chun aw ve zawnga, hang ti ve nawk ta. A pasal zingkar a hang tho le dar 6, dar 7 vel lo inrel ta, a lung a sen khawp el. Zani khan mi kei tho rawh ka ti che naw hmeli, hang ti ta chu. A nuhmeiin lekha a ti ve. Zing dar 5-in tho ta rawh ka ti che naw. I lukham hnuoi kha ven ta la zawnga, hang ti ve. A va en le, zing dar 5 ni ta, tho ta rawh ti kha lo ziek a ni chu. Har chun tak awm khawp el. An hlim ta naw reng reng. A pasal chu Imphal a fe a, phai a fe a. An ngaituo veng veng a, kei kan dik naw nih. Nuhmeihai chu bel koi thei, koi awl lem an na, a dawmtu ding ka na, ka dawm naw nih. Kei hi a suksuoltu ka nih, ka nun hi va rinum de. In kan lawi pha chu ka nuhmei kuoma ngaidam inhnik ka ti ta. A nuhmei ina lo um hlak chu inhawi ti bik lo. Kei hi kan dik naw nih. Ka pasal inzana chang khawm ka hriet nawh. Towel ta ding kha ka dawn pawng pawng a ni, ka thiem naw ni ta. Zan tieng chu ngaidam lo inhnik ka ti ta. Ngaidam inhni tum ve ve an hang intuok an ta chu. Chu zan tieng kher kher chun hme mumal an lo nei naw bawk. Cheng khan lo hme bawk. Ngaidam an hang inhni tu, an hang inhni intu ta a, kei ka nih, kei ka ni ta. An inrem ta em em, bu an hang fak an ta chu. A nuhmei khan tum bai lawk ngatin thleng khan a rem kul pek tiu a. A hang fak a, cheng kha kha hang hme bawk a. Bawia pa, ei hme an hnik am, a ta. An hnik a thlum ngawi ngawi el, a ti an ti chu. Inremna le muongna um pha chun hlimna a um a nih. Vawisunin ka zuk hrilna san chu ieng dang a ni nawh. Unau ditakelhai, khawvel le mimal tin nunin ei mamaw tak chu inremna le muongna a nih. Khawvel hi ei thiemna an sang deu deu, ei var deu deu, ei nun a changkang deu deu, ei fak an hnik deu deu, amiruokchu nun beidawng ei tam deu deu, sungkuo kawidar ei tam deu deu, ṭhalai ei hmel a ṭha deu deu, ei nal deu deu, nupa inṭhe ei tam deu deu, ieng leiin am a na, inremna le muongnain ei nin ro a rel naw tina a nih. Inremna le muongna hi ei va poimaw de. A le vawisunin Isu Krista ei remna lal a ni si a. Ka ngaituo hlak a nih, vawisunin ei hril ding tak ei hril, ei hril lut pei ding a na. Khawvel hi a va muong naw de, remna lal ni si a. A hung pieng ta si a, iem a ti le khawvel ei la va muong naw de. Israel ram khawm a la va muong naw de. Ni tinin ralrel dar vuel thei ding ngirhmuna ieng leiin an ngir zing am? Bible hi a va ropui de. Hi ka study lai ka lungrila um chu Bible chang khat khawm hi a va ropui char char de. Aw, chatuona hawl a nih. An ngei remna lal a nih. Amiruokchu a voi khat hungna khan remna lal a nina chu a nep chuong nawh. Amiruokchu inremna pumhlum chu khawvela hin a la tlung thei nawh. Mathai bung 10-na chang 34-na inthawkin ei tiem chun, inremna inlengtir dinga hung ka ni naw a, kawlhnam inlengtir dinga hung ka nih. An kal ning a ti, in kal lo ve. A voi khat hungna khan inremna pumhlum a la tlung nawh. A ta, a voi hni hungna chun inremna pumhlum tlung tang a ta. Remna lal a ti tak hi literal takin Israelhai chunga la tlung a tih. Lalpa chu a mi thienghlimhai a hung lawr zo a, Olive tlanga Israelhai chunga rorel dinga a ke ngei hnuoi a hung sir pha chun, Zion dotuhai chu hne fai vawng a ta. Daniel bung 2-na chang 35-na kha a takin hung tlung tang a ta. Khawvel lalhai po po chu hne fai vawng a ta. rawt ram a ta, ama chu lal takin Zion-ah Lalpa chu a la ṭhung ding a nih. Ka ngaituo pha chun vawisuna aw, inti lala lulinghai Lalpan a la tuoi bo ding chu ni ding a na ka ti ni chu. Zion-a chun lalin ṭhung a ta. Chutaka chun leilunga hin inremna le muongna inleng tang a tih. Zion chu muongna khawpui tieng an ta. Kum 1000 sung veng vawng inremna le muongna in rorel a ta. A mi Israelhai chu hnam ropui a siem nawk a ta. Zawlnei in ka tlang inthienga chun insuknatna um ta nawh ti kha a takin hung tlung tang a ta. Inremna le muongna in leilung hi sip tang a tih. Chu chu Bible-in a hril lawk a na. Chu chu Isu Krista zarin inremna a um thei chau ding a nih. Krista in ro a rel hma chu khawvela hin tu khawmin lal sien la inremna tluntling um tak tak ngai naw nih. Krista in hnuoi chunga lal ṭhung pha rem pha le inremna tluntling um chau ding a nih. An le vawisun hin te inremna an leng naw nih. Vawisun hin chu maw unau dittakhai, a voi khat hungna ding hin chu maw, Isu Krista inremna lal a nina a nep tina ni naw. A voi khat hungna hin chu taksa tieng panga inremna, khawvel politic tieng panga inremna nek hmanin a voi khat hungna a inremna buotsai tak hi chu, chu neka ropui lem, hnuoi le van inrem ta lo inremtir nawk dingin Krista a hung a nih. Thlarau tieng panga Pathien le lo inrem ta lo hai inremna chanchin ṭha inlengtir dingin Isu Krista a hung a nih. Hi hi ka ngaituo vawitukin chu chu ni ka hril nuom tak el. Ropui ka ti em em chu maw, vawisun hin Isu Krista in a takin hnuoiin ro la rel naw sien la khawm, ama neitu le ama ringa sandamna changtuhaiin chu inremna nun hi Lalpan vawisun hin a hung sawm sa nghal a nih. Hnuoi le van inrem ta lo inrem nawkna dinga Krista in tukum Christmas chu sin a mi thaw pek dan hi ka lungril hi a hne em em, remna lal a nih. Vawisun hin unau dittakhai, i ta dinga Isu Krista pieng hi, i ta dinga a hlutna le a ropuina vawisun hin i hriet ta khawm ni sien la, hnuoi le van inrem ta lo inrem nawkna dinga i ta dinga remna lal a nih ti hi vawisun hin Lalpan mi hril nawn sien ka nuom a nih. Krista bo hin nang le kei hi i mei na. Nang le kei chu maw, Eden bawsietna le chatuon meidil fe ta dinghai, Pathien hmelma, Pathien le inrem thei ta lo hai ei nih. Ei ngirhmun tak hi chu a sie em em el a nih. Vawisun hin ei pansak ei pantlanghai le ei inrem naw hmanin ei lungril a na na. Mi ei chunga an lungawi naw hmanin ei lungril a na na. Ei nina indik tak chu Pathien le inṭhe ta, Pathien hmelma, ei nuna hin muongna ding reng reng um ta lo. Mihriem hringnun reng reng ei thlamuongna tak tak nei lo. Ti dor dora hringnun hmang, thlamuongna ding zawnga khawvel ei na suka tunga invakhai, hnuoi mihriem ṭawngse phurhai, nun thlamuongna nei zo ta lo hai ei nih ti vawisun hin in ngaituo hlak am? Unau dittakhai, vawisun el chauh an le, hnuoi mihriemhai reng reng hi maw, Krista Isu a um naw chun, ei nuna hin thlamuongna nei, ei nun hin thlamuongna nei naw a, ei nuna hin hadamna um naw a, inremna le thlamuongna, hadamna chu zawngin, mihriem hringnun hi tin lai a inthok dai khan, nun invakvai le nun beidawng ei ni ta. A dan taka chu maw Greek mi varhai khawm kha en unla, Pathien chu a um a nih ti chu an hriet a, an varnain an hang sui a. Vana arasihai dam, nisahai dam siemtu boa um dingin an ring nawh. Siemtu Pathien chu um ngei dingin an ring a, an zawng a, an varna le an remhrietnain thei tawpin an zawng. Amiruokchu an hmu zo nawh. Chu siemtu Pathien chu biek lungawi tumin, roreltu le thuneitu insang tak, Thi hnunga khawm roreltu ding nia an hriet tlat leiin, chu Pathien chu zawng hmu tumin theitawpin an zawng a, an hratna le an varna po po an fawng khawm a, amiruokchu Pathien an hmu nawh. A tawp tawpa lem chun saphei man li ang chauin Lalpa chu an lan changtir nawk ta deu deu a nih. Rom bung 1-nain a hril a nih. Hrietna le varnain Pathien an zawng a, an hmu nawh. Vawisunin en unla, India rama um ei ni, Hindu rama um ei ni. Vai ram ril tieng chun ka neka inzin rawn khawm ning in tih, an ashram-a dam, an temple-a dam ei fe chun thil ṭha thawa Pathien biek lungawi tum. Mihriem hi zalen. Mihriem hringnun sawl um taka inthoka zalen. Chu chu an thupui a nih. Chuleiin chun mihriem pieng nawn nawkna inthokin iengtin am zalen ei ta, full liberty, zalenna a renga famkima chang beiseiin thil ṭha thaw damin Pathien biek lungawi an tum. An ashram-a mi hausa tak tak, mi rethei anga umin van suk rim sikin Pathien suk lungawi an tum. Pieng nawn nawk pha le a ṭha lem a. Chu zoa pieng nawn nawkna inthoka zalenna beiseiin theitawpin ṭhang an la. Chu naw chun an nun hi mihriem hringnun hi a thlamuong tak tak si naw, thlamuongna an zawng a nih. Chu chau chun le, ei pi le puhai khawm kha pilrâl kai an inbeisei a, pilrâla faisa ringna hmuna beisei takin ram tieng le in tienga thangsuo tumin ṭhang an lak hlak. Ei pi le puhai kha râl lu dam an lak a. In tieng, ram tieng panga sahranghai that a, ram tienga khawm thangsuo a, pilrâla ngirhmun ṭha beiseiin, hi hringnuna inthoka inthlamuong tumin theitawpin ṭhang an lak a, an lo thaw tum hlak, amiruokchu an hmu nawh. Mihriem theina le mihriem thaw tumna chun a hlawsam a nih. Amiruokchu vawisun hin unau dittakhai, ei nun thlamuongna um lo, ei nun ṭi dawr dawra um hi ieng dang lei a ni naw. A san bulpui tak chu Eden bawsietna inthokin Lalpa le inṭhe ta, Eden-a inthoka hnawt suok ta, inremna dam, hadamna dam, lungmuongna dam, malsawmna dam, Eden Pathien huona inthoka hnawt dawk ei ni ta a. Eden chu hlim um a na, thlamuongna a na, Eden-a chun malsawmna tinreng a um a, hlim um le hadamna rama inthoka hnawt dawk nun nei i ni tak leiin, i nun hi a sawl a, thlamuongna ding khawvela i zawng a, i hmu ta naw nih. Lalpa le inṭhe ni tak leiin. Amiruokchu maw, thlamuongna le thlamuongna dit ngawi ngawi hai hi, makhata thlamuongna nei thei ta lo hai na, Pathien hmelma ei ni tak leiin, thlamuong thei ta lo ei ni leiin, thlamuongna ei nei thei nawkna dingin, inremna palai sin thaw dingin vawisunin Krista pek i nih. Pathien le in inrem zet naw chun khawlai thlamuongna am nei ta? Chuleiin chun maw, hnuoi le van inrem ta lo, inremna palai sin thaw dingin vawisunin hnuoi le van lal hin ran bu pekna thleng a hung bel a nih. Ran bu pekna thleng chau a ni le, tukum Christmas chu ka lungrila hla um em em chu. Hi hla hin ka lungrila Pathienin thu a mi hril ni chun, zani khan kan biekina thlang ka tum ngat ngat le ka thlang fuk thei naw a. A kohran ṭhuoitu takin hlang thlanga lengkhawmna ngir do sien khawm ka ti a. Kan vela, kan venga sela angin hi hla ka lungrila hung inlang chun ke te ta, hun hmang chu ka nuom a ni chu. Vawisunin a ngaituo hman rawh. A hi ni van thuhril chu, hnam tin chi tin damna dingin a kut le ke kil an ta, a nak a sun an ta. Kalvari tlang chunga chun, aw chu chun hung luong suok a ta, hringna tuiin hung luong suok a ta, hnam tin damna dingin a ti ni chu. Vawisunin a ngaituo rawh. Nang le kei inrem ta lo, Pathien le inrem thei nawkna dingin, remna palai sin thaw dingin, Bethlehem le Kalvari chena inremna sin thaw dingin Krista a hung pieng a nih. Chu chu ni Krista hung piengna san chu. Bethlehem le Kalvari hi i ṭhe thei nawh. Bethlehem-a in mi thiemhai chun, theologian-hai chun hin an ti. Jubilee, Pathienin rem a ti le zana Jubilee. Israelhai Jubilee le Krista Jubilee hril tum ei tih. Bible thiemhai chun hin an hril a, Jubilee dar hi Bethlehem-a voi khat a vuok a. Bethlehem dar chu a vuok zo chun a la famkim naw. A famkimna dingin Johan bung 19-na chang 30-na a kin ta tiin Jubilee dar a voi hnina a vuok a. Vuok nawk ngai ta lovin sansuokna chu Kristain Jubilee dar, zalenna dar chu a famkimin a mi vuok pek a nih ti a nih. Vawisunin inremna sin thaw dingin maw, Bethlehem le Calvary Kristain inremna palai sin a thaw pek che a nih. Iengtin am a ti a, Pathien thu chun, ama chun Krista leiin ama le inremin a mi siem a nih ti a ni chu. Korinth lekhathawn pahnina bung 5-na chang 16-na chieng, chang 18-na chieng takin ei hmu. Ama chun Krista leiin ama le inremin a mi siem a nih. Vawisunin ieng angin va ring thiem la khawm, Krista bo hin chu Pathien le in inrem thei nawh. Ama zara Pa Pathien le in inrem thei nawkna dingin, remna lal, remna palai sin thaw dingin Isu Kristain ran bu pekna thleng a hung bel a nih. Chu chau el chu ni naw, Krista chun ama le khawvel hi ama le inremin a siem a. Bawsietnahai chu bawsietna ruot lovin inremna thu a mi inkawltir a nih. Vawisunin unau dittakhai, vanram ka kai ding a nih. Thi lang khawm ka thlamuong a nih. Thi ka ṭi nawh, thiem naw chang ka ṭi nawh. Vawisunin i ti am, i ti a lo ni khawmin, nangma inthawkin a suok nawh. Krista Isu thina le a tho nawkna zarin inremna chanchin ṭha Lalpan an kawltir lem che a nih. Vawisunin Isu Krista zar chauva inremna chanchin ṭha neitu Lalpan a mi siem ei nih. Chu inremna chu ei nei theina dingin ran bu pekna thlenga Isu Kristain zan hmun a hung rem a nih. Rom bung 5-na lem chun iengtin am a ti a? Hmelma ei ni lai hmana a naupa thina leia Pathien le ei lo inrem ta chun, hmelma i ni a dan taka chu, Eden bawsietna leia Pathien hmelma kha, Pathien le ei inrem thei nawkna dingin Pathienin a naupa Isu khawvela a hung tir a nih. Vawisunin Pathien le lo inrem ta ro a ti hi maw? Umzie bova ti el a ni nawh. Ama thina le tho nawkna zarin ran bu pekna thlenga naute a hung insing a, i suolna le i ritlona po po a inthawk a sandam ding che le i natna po po phur pektu ding chein, i aia Kalvari-a i suol man thlak pek ding chein ran bu pekna thlenga a hung insing a, chu zara chun Lalpa le inremin vawisun hin a mi siem a nih. I hrat lei a ni naw, i fel lei a ni naw. Isu Krista zarin vawisunin Pathien le inremin ei um a nih. Krista hi ka ta dinga remna lal a nih. Ama zarin Pathien le kan inrem a nih. Vawisunin aw, vanram kaina ding hi ka ta dingin lampui dang a um nawh. Aw van leila, hung indawr independent la siemtu na ting. Bethlehem le Kalvari-a Isu Kristan van leila ka mi siem pek a nih. Ama ngei chu van leilakin a hung indaw a. Bethlehem le Kalvari-a i ta dinga van leilak ni dingin Krista hi nauten an sing a nih. Chu chu Pathien le in inremna a nih. A cross thisen zarin nang chu Pathien le inremin a siem che a nih ti hi vawisun hin a thar takin hril a, Krista pek i ni hi a hlutna le a ropuina Lalpan kohranhai min hriet nawn nawktir raw se. A pahnina ding le a tawpna dingin Luka bung 2-na chang 44-na khan a chunghnung taka khin Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga a ditsak mihriemhai kuoma inremna thu inleng raw se. Isu Krista hi Pathien le ei inremna ding chauin Lalpan a mi pek nawh. Chu Pathien le Isu Krista zara Inremna chanchin ṭha a mi pek tahai hi, remna nun neia, ei sungkuoa, ei khawtlanga, ei kohrana, remna Lal Krista neituhai ei ni leiin, remna inleng dingin Lalpan vawisunin a mi ditsak hai ni tiin hre thar inla ka va nuom de. Lalpan a nauhai inrem lova ei um ding hi a phal le. Eden suolna leiin ama le inrem lovin ei um a. Ama inthoka hla taka fe hmang ta ei nia. Suol thuneina hnuoia ei leng leiin inhmelmakna le indona le inselna le inhalna le inelrelna le inteina in ei lungril sipa hringnun sawl taka hmanghai kha vawisunin chu Isu Krista remna Lal a hung pieng ta a. Vawisunin a takin hnuoi chunga hin a taksan ro la rel naw sienla khawm, vawisunin a kohranhai, ama ringtuhai hringnuna chun Isu Kristan a takin a thlarauvin ro a rel a nih. Chu Krista rorelnahai chu vawisun hin in kuoma inremna thu inleng raw se a ti ni chu. Vawisunin kohranhai, Bethel kohran lem chu an thuruol pawl takin ni. Vawisuna a kohran sung el chau a ni naw. Nupuihai, in pasalhai le in inkara Krista zarin remna thu inleng raw se. Pahai, Isu Krista neituhai ei ni tak leiin, remna Lal ei ta dinga pek a hung pek ei ni leiin, Krista Isu zarin ei nuhmeihai le ei inkara remna thu Isu zarin inleng raw se. Ei insunga remna thu inleng raw se. Chu el chau chu ni naw. Ei khuo le venghai le ei inkara khawm remna thu inleng raw se. I pansak, i panthlanghai le in inkara khawm remna thu inleng raw se. Unau ditak elhai, Isu Krista neitu inti zing sia maw, ei nuna hin remna thu an leng tak tak naw chun ei nun a hlim thei tak tak ngai nawh. Mi hnam nei zing puma lam ti chu khawvela thil harsa tak a nih. Ṭhalaihai, mi er kak nei zing pum chun hlim thei tak tak naw ti ni. A mak a ni aw. Mi hmu pei naw ei nei chun ei hmu pei nawhai nekin eini kui ei hlim thei naw ni chu. A mak ka pel. Lai hin pakhat um sienla ka hmu pei naw hre der sei naw sienla, ken lo hmu pei naw tlat lang. A hang inṭhung dan reng reng khawm saw. A chapo kak kak in ti tlat lang chu. A hriet naw reng reng ka nun a ni aw bawi. Nupui ruol khawm ku hi an hril ka hriet nangni chu ka ti naw. A puon thar kha, a puon thar kha. Nal chu nal an hme naw em ma kui khan na nang ta. Mi inhme naw chu i mi buoipui. Aman nal a ti a bil a ni chu te. An ti ṭhat le ṭhat naw le. Ei lungrilin ngaituo lo ding, ei ngaituo, ei ngaituo pha le ei hlim thei nawh. Chuleiin chun vawisunin unau ditak elhai, berampuhai kuoma, mihriem ei ditsak bek bekhai kuoma remna thu inleng raw se a ti ang khan, kohranhai, vawisunin ama ringtuhai ei ni leiin ei nuna inremna thu inleng raw se. Ei nunin mi hmu pei naw lo nei a ni khawmin, Lal Isu zarin Pathien hmelma ni kha, Lalpa inremna chanchin ṭha min kawltir a, keiin ka rem a ni nawh, ama hin a mi hung rem a nih. Chuleiin chun nangin rem rawh. Chuongchun i nuna Lalpan amen nun peng a che. Vawisunin ei nunin mi ei rem vawng am aw? Ei lungril a na naw ding ka ti naw, i lung a sen naw ding ka ti naw, hnam i nei naw ding ka ti naw, nal naw ti zawng i nei naw ding ka ti naw, i ti khawmin, i nal naw ti zawng deu ni hmu khawmin, a pawi naw e, ti rawh. A pawi naw ti rawh ka zuk ti chu, mi'n suol a thaw khawmin a pawi naw e ti pei ding tina zawng chu ni naw. Chuleiin chun ei hringnuna inremna thu inleng raw se. Kohranhai, ei inkara remna Lal hung pieng hin inremna thu inleng raw se. Bethel hi chu an rem pawl tak ni ding chu in na, ka lungrila hi thu hung lang phut lem in chu. ICI Local Committee po po hi hmun khatin inkhawm inla, Krista hi remna Lal a nih. Remna lal a nia. Isu Krista Lal le Sandamtua pawmtu ka nih ti tahai chu maw, a takin Zion khawpui Jerusalem-a ro a hung rel hma khawmin i hringnuna chun Isu Krista chu lalin a ṭhung a, ro a rel ta. Krista remna lala neitu ni si, inrem lo ei nei am? Isai khawm i khel lo a chu maw. Lalpa neitu inti zing si, committee member ni thei chin tahai, inrem lo nun ei nei ta leiin, kohran khawm hi a buoi zo chu ni tak tain ka hriet a ni chu. Isai kohran kui ka hriet ve a fun ta u. Kohran upa khawm sinthaw hmun khat thei der lo. Bethel chu ram thima infe le infe thlang a. A ṭha khawp el. A upa ve ve in um naw khawma an lo chir chuong naw. Bethel ṭha ve tak chu in nih. Ana chu vana Pa ṭhat a ṭha, Isu nei si lo a ṭhat rak thei khawm a ni tho. Chu ruok chu chu in la um. Ka ngaituo ni chu aw, local ṭhenkhat hmun bil ei hang fang a inzin a. Chutieng chun chuong chun thaw inla te, la tawk rawh, hotupa i hriet naw nih. Kan upahai chu voi khat inkhawma hun pek kawp chi ni nawh. In fang ding khawma, entirna dingin, vengthlang tieng ei upahai an lo zu fang hai sien la an ti char chun, upa pa pa dong ngir phat a, zinga chu ka inhman naw ning a ti nghal an ti chu. Unau ditak el hai, remna lal a hung pieng ta, Isu neitu kan ta, remna lal Krista chu keima in a um an ta, ti zing sia, remna nun nei lo kohran ei nei tam tal ta leiin Thlarauin a mi chenchil ding angin a mi chenchil thei ta naw niin ka hmu ni chu. Chuleiin chun aw, remna lal hung pieng hin ei ram hi fang suok thar nawk sien la. Mi tin nun hi Lalpa Pathienin mi fang suok thar sien la. Remna lal Isu Krista ei nei niin sing thar raw se. Chuleiin chun kohranhai, ei nuna hin remna lal a pieng a na. Chu Isu Krista neituhai ei ni chun, vawisun hin mi thei dan nei lovin, Isu Krista hminga remna chanchin ṭha hringpuitu ni dingin vawisun hin inbuotsai inla nuom ka ti a nih. A thukharna dingin Isu Krista chu maw, inremna le muongna a nih ei ti kha. Krista neituhai ta ding chun khawvela khawm inlungngaina ding a um nawh, ṭitna ding a um nawh. Vawisuna mi beidong le mi lungngaihai chu maw, Krista nei lohai ni thlamuong lo chu. En unla, Thilthawhai bung 4-na khawm khan iengtin am a ti a? Isu Krista hmingin an vuok a, an sawisak a. Isu Krista annia cheng tak leiin hieng hin an ti. Chu hminga tuor thlaka an um leiin an lawm bek bek a ti ni chu. Vawisuna harsatna le beidongna ei tuok met pha pha le, kohran hi ei beidong a, ei nuor a pheng el ding am a nih? Ni lo ve khai, unau ditak el hai. Remna lal Isu Krista, thlamuongtu Isu Krista, thlamuongtu Krista chu ei nei hin an sing ta tak zet chun, khawvel lungngaina le harsatna inthok khawmin mi thlamuong a tih. Thlaksamna hmuna khawm Lalpan hausakna nun a mi pek hlak a nih. Vawisun hin hril sei ta naw mei ni. Thlaksamna hmuna khawm kei khawm ka ngir chang um hlak. Amiruokchu thlamuongtu Krista, remna lal hi a um tlat leiin a mi thlamuong hlak a nih. Ka thlaksamna hmuna chun hausakna nun a mi pek hlak a nih. Ṭitna ding le beidongna ding hmuna chun thlamuongin a mi umtir hlak a nih. Kum 1999 dam ding hrimin ring, dam ding khawma kan ring ta naw a, doctor-hai khawmin dau zing gen mi ti lai tak khawm khan, unau ditak el hai, ka lungril hrietna fim tak chun lo thil ang khawm, Isu Krista ka kuoma um, ama chun a mi sandam an ta ti ka hriet a. Thina Jordan mi vuong kaipui a tih ti hi ka chieng a nih. Kei chun ka hriet naw a chu maw, ka pu tieng nun, ka pu tieng chun ka hriet naw a, ka lungril chun ka hriet a. A pu tieng panga chun ka lo khek dawk a nih, ka khek dawk hmel ka hriet nawh. Hallelujah ka lo ti ni chu. Kei hi mi zak si ka na, hallelujah ang ti lem hi chu ka ngam mei mei ngai nawh. Amiruokchu hallelujah ka lo ti dawk a nih. Ka zuk tina san chu ieng dang a ni nawh. Khawvel ngaia thi ding ngirhmuna chanse taka ei um pha le, hausakna le ropuinain a mi thlamuong thei nawh. Ei thlamuongna dinga remna lal, thlamuongna lal, Krista hi nangma thlamuong ding chein khawvela hung a nih. Hnuoi le van inrem ta lo, inremtir nawkna dingin Krista hi pek ei ni a. Chu inremna chanchin ṭha neituhai chu khawvela ei mihriem chanpuihai le khawm inremna nun a mi pek a, inremna nun chau a ni naw. Thlamuongtu a ni bawk a, thlamuongna lal a ni bawk a. Ei ṭulna le ei poimawna hmuna, hi khawvela ei dam lai ni khawmin, khawvel mihai an ṭitna hmuna thlamuongna mi pek hlak a nih. Vawisuna ei ta dinga Isu Krista pieng hi a va ropui de, a ropuina le hlutna hmu chieng dingin Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se.